Горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны национ проекты ӕххуысӕй республикӕ аивӕй-аивдӕр кӕны. Зӕгъӕм, фарон базылдысты 74 кӕртмӕ ӕмӕ 42 ӕхсӕнадон бынатмӕ. Уӕлдай ӕхсызгон та ма уый у, ӕмӕ рацаразинаг бынӕттӕ адӕм ӕппӕтуӕрӕсеон онлайн-ӕвзӕрстыты руаджы нысан кӕнынц сӕхӕдӕг. Ацы аз цы объекттӕ саив кӕндзысты, уыдонӕй иу Нина Зубковайы номыл фӕрсуынг. Цӕрджытӕ ацы хъуыддагмӕ рагӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Семӕ ныхас кодтой ме мкусджытӕ. Нина Зубковайы номыл фӕрсуынджы аллейы бынӕттон цӕрджытӕн уарзон бынат у. Ӕндӕр кӕм арвитой сӕ рӕстӕг, уый сын хӕдзӕрттӕм хӕстӕг уӕвгӕ дӕр нӕй. Фӕлӕ йӕ уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу. Рӕстмӕ дзы нӕ бандӕттӕ ис, нӕ къахвӕндӕгтӕ. Хӕбӕлаты Бабуля ацы районы рагӕй цӕры ӕмӕ йӕ нӕ хъуыды кӕны, фӕрсуынджы фӕстаг хатт цалцӕг кӕд цыд, уый. Ам фыццаг уыди бандӕттӕ, так ахӕм дзӕбӕх уыди, сывӕллӕттӕ дӕр дзы бадтысты, улӕфыдыстӕм алцы. Айразмӕ ам ахаудтӕн, нӕ мӕхӕдӕг. Мӕ кӕм ӕрбадтӕн, уымӕн ницы зыдтон, мӕ иу иу ӕрдӕг сахат йӕ бӕласыл ӕнцойӕ фӕлӕууыдтӕн. Ацы аз горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны программӕйы ӕххуысӕй фӕрсуынг саив кӕндзысты. Цӕрджытӕ бынат равзӕрстой ӕппӕтуӕрӕсеон онлайн-ӕвзӕрстыты рӕстӕг. В 2022 году в мае мы провели голосование. По итогам голосования было определено 18 общественных территорий из 50, куда попала данная общественная территория. На сегодняшний момент проект подготовлен еще в 2022 году. В рамках этого проекта учитывается также установка новых лавочек, урн, установка новых опор освещения. Будет проведен полностью ремонт тротуарной части. Там старый асфальт, очень много времени не проводились ремонтные работы, и будет, старый асфальт будет заменен на брусчатку. Объекты проект ныридӕгӕн цӕттӕ у. Хӕрдзты хыгъдыл администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нырма бакусын хъӕуы. Куыстытӕ райдайдзысты уалдзӕджы. Нина Зубковайы фӕрсуынг ис горӕты астӕу. Рӕсугъд ӕмӕ ӕнцонвадат уавӕртӕ дзы куы саразой, уӕд ӕхсызгон уыдзӕн куыд цӕрджытӕн, афтӕ уазджытӕн дӕр. Дзӕзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.